Tuumba bɛ yiŋɔ tumdi shɛm maa, a ni bi karim ka talahi nyɛli ni a di limamsili. A yɛn limamsili shɛli ni di ŋɔ maa ka n yaa n-ti ma li. A mi ni yɛri karim shɛli maa ka n karim n-ti ma li. Naawuni m-pii ma. Tinim biɛhigu ŋmanila dee yɛm tiɛrinima. A bɔri a nyin bom niriba anu pa a maŋ zuɣu ka ti ka yi yi. Naa ti suhu tiŋ naa, ka daa nini tooi deei n-zaŋ n Baabuli chaŋ ti karim Fatiha zaŋ niriba puhi simba. Din dee yi ni tooi karim, din tooi puhi guli maa Ka zuɣu nyɛla ti yɛli. Jesus ko yɛn zaŋ niŋ a. Nyama, guli lala man ka a bɔhiri bɔhisi maa. Limam maa, o bi karim. O karim maa di bi chaŋ, o ku saɣi ka o boli A mi ni nyɛ ninvuɣ so gba. Ka bɛ lan bɔri ni a nyɛ limam yoli. Biri bi ʒi ka ya naan vɔm ba, ka nyin lan kpɛhiri ba yɔɣu pahira. Naawuni ti ti kɔfi kɔŋ ni ka ti. Amen. Amen. Lambiya na! Nyin di pun boli ti. Lambiya na! Yi nyɛla yiŋ fiili suŋ din doya maa. Aya ba wumi ya shee ka o kabigi eight. O kabigi eight maa. N mi seven maa ka vooli biɛlifu ka zaŋ li dam. Nyina bi ti a kuma a kuma. Tiŋ maa yi di nam yɛlibiɛri mini yɛlisima zuɣu ti ti di din ti chɛ ka bɛ yɛn pahi suɣulo. Dominsi bɔ n-chɛ ka n yɛli lala? A mi ni ŋun limam ŋɔ maa lim a sili ŋɔ maa tibu maa n-ku tuhi li mi hal ka anabi ni daa tuhi chɛfirinim shɛm la. Hey Naawuni! La ilaha illallah. Naawuni bɔhim paɣa ŋɔ. Amen. Naawuni bɔhim paɣa ŋɔ. Amen. Naawuni bɔhim paɣa ŋɔ. Amen. Tɛɣ shɛli ti kuhi o nina. Amen. Ka n dee suhu ka yɛla m baŋ la ya sali ti ni yɛli shɛm maa ti nini tiɣi di pa vi mini bi tiɣi mi. To amaa din di niŋ ka di kana ti sani ka Naawuni ŋɔ yiko ka ti ba maa kani maa di bi tum ni di chaŋ Naa yim sani. N chaŋ ti piɛ fooli Ghana kaara niŋmi ba. Wa bɔha, a mali yɛlimaŋli, amaa n yɛn dapali maa ba zɔbisi maa ni ti ti shɛm maa, o nyaaŋa maa bi yahiri maa ni ti shɛm maa, Naawuni zuɣu bim noli m-bala. A diɛm li nyaɣisim ni kuwa. Hey! Hey, Naawuni! Naawuni! Naawuni tim ka yi bɔhisi laɣiri. Amen. Ka bɛ da loori maŋa. Amen. N-laɣi paɣ viɛla. Amen. Amen. Ka da iPhone nima. N-zaŋ bɛ phone nim niŋ do not disturb. Amen. Ka fara waan call ba je. A nyɛ so yi ku lan dɔɣi bia, o ni tooi zaŋ a bina ti o bia yaa. Tuuna maa mi biɛɣu yi ka yom a ni tooi zaŋ baa ni bɛ kuruchu. To hali maa dee a daa ti yɛliya gba ni hali kuruchu maa bɛ yi zaŋla boli bia yuli ŋun ka viɛhigu gballi ni. Hey, Naawuni! Hey, Naawuni!